Intentarlo con una palabra y que una palabra no baste. Y después confesar. Hago lo que puedo. Que necesite días de mazo y escarpia, sala de espera y cara de hospital. Temblar como esa gota que nunca ocurre y en una gota sudar toda una vida. Mantenerse, evitar el impacto, jamás suceder, no dejarse arrastrar por el mudo mecanismo del tiempo, no caer. Porque caer es callar para siempre. Temer al espacio vacío que deja el portazo del viento, llegar tarde a la última vez. Eso es caer. Entonces las palabras son una jauría de animales ciegos buscándome campo a través. Y ya solo quiero correr. Correr sin sentido y sin aire, porque no basta este poema, ni el aullido de luz que columpia mi cuerpo de un lado a otro de la ciudad cuando al fin llego a casa y sé que he perdido. Porque ya siempre van juntas, tienen un pacto, un credo, sois demasiadas y yo tengo un ejército de voces que preguntan y un solo puñal que responde. Hago lo que puedo y ya no me basta correr. Perseguir la sombra ideal de uno mismo, deshacer la luz hasta la espiga y quemar cada segundo que no iluminamos por obviar el ocaso. Y tuvimos que volver al origen, volver hasta el vértigo del giro, mirando el pánico con ojos de kamikaze, volver hasta ser pánico y violencia y sin remedio vivir, demasiado rápido y tener demasiado miedo de que solo guarde sentido el final, mientras cada mañana repito, hago lo que puedo y temo que no sea suficiente impulso, que para poder respirar solo basten los pies en el suelo, teneros delante y saberme a la vez tan frágil y tan decisiva como esa última gota que finalmente colma y hace del mar barranco, de la ceniza imperio y del silencio una trampa mortal para la voz que repite, hago lo que puedo por ser. La boca que muerde la mano, llama y tormenta, mujer sin hacha, sin escudo, sin razón y sin nombre, cansada como nunca, de rodillas como todos, llegando descompuesta y sola, levantándome para gritar, sois demasiadas, pero tengo un plan, hacer que parezca fácil, reventar en 1000 pedazos y que cada uno de ellos lleve consigo una promesa un día y un cristal, y que al chocar suene a lucha y huela a miedo, y antes de que el viento sople, vuele y me lleve lejos, decir, estoy aquí, joder, contra vosotros, haciendo jodidamente lo que puedo.